An abitum atum aphan itum ahin pen ning kangsam kardom pajirlo. Lasi jasemet pini kachingvai abangke tripartite talk first review meeting lo, kechengsi tripartite talk ke lake 2025 26 December arni si pulo, lo bai itum pachini lo. Pen pini abang hala 2025 26 December arni kachingvai abang kachekroi tang alam. Kopi pisi keklem ponlo ma, kopi pisi keklem ponlo ma, ba non kopi pisi keklem pon thuji ma chu ajat unresolved issues mokha dolang. Halaso aputhaksi pini sitame dak Chief Minister Office along masi Chief Minister amethang abang kachepahem phupon labangso amei pini doponlo tripartite review meeting abang. Lasi laso alamthe along kopi pima kachingvai, lapen ke kachekroi pon, lapen ke keklem ponji asai angdeng do-an sitame pu ilitum ahin pen ta isi kachekroi bate ladak kacheprai pon thu dolo, si laso alamthe abang pu akehai Litsong Rongphar asangho pensi la do-an pini kachingvai alamthe abang alang ahin pensi jai pon ikpo. Lasi amutpi abangke dak kachingki kachethan abangke lake ko-an angdengsi kechun ma, kele ma kelele ma, kechok ma kechokche ma pu laso aphansi puthot review meeting do nangji pu kedamtang apor kacheparai pon atengsi review meeting abang dolo. Laso review meeting kedo ta ahokpet ke nangphaphe de nangchingki dei pulo theme jasemet pet laso angbong kachesong lapen kachingki kachethan mo la rat armung chepaklang pon, ilitum kasarlang asi karjulongsi puthot nangkepha ponchot lapen nangkehang ponchot pusi ilitum abang matha. Lason thotsi kedamtang keklem kedam angdeng ko-an angdengsi kele ma, kechok ma kechokche ma, keklem ko-an angdengsi keklem ma, koso angdengsi kele ma, lahai kadokave aphuthak abang review do nangji pu ateng pensi pini laso review doponlo. Lasi pini le kachingvai le labang jutkok pu lapu dak kalilang. Kachingvai pon abangke laso keklem kedam abang angdeng tin abang laso abangke review meeting abang dopon voi nangji pusi state government ahin pen abangke dak lamthe nangpaklanglo lapen alanglitum laso alam cheparai ponlo. Lasi amutpi abangke kai ke PGR lapen VGR abangke pacherap rapet lapu didi. Amutpi abangke PGR lapen VGR abangke kaprek. Apotsi laso alam klar abangsi pini state government pen Chief Minister kaningje pon abangke PGR abang along abangke konane jongsi stay order dokok, court pen order dokok lapen stay order akimi ta kaprek atum kat inut banghini atum kachevan atum dokoklo, lasi haladak jongsi dokok pulotang sitame VGR abang hala abangke kapreksi otvetpo, la VGR abangke Uttar Borbil, VGR longni longthom longkan ma kedo ke hala abangke non ningve amat pini laso kachingvai meeting mainut songsi hala abangke klangponphitpo, hala abangke VGR along abangke katharle asai abangke council pen abangke klemponphitpo. Lapen adunthu abangke, sonni abangke, Volongkom Aji along, rat atum aning kangsamse abangke non anta eviction klemdet ta lata klem abang klem pamemedet. Konane abangke kebeng kephan dokoksi, konane abangke halabangso keklem kedam abangke nane klemvi klemvong, mane klem pamemedet halaso abangsi theklong. Halaso rat atum ning kangsamse ning ipung alamthe ateng pensi nelitum ta lamthe chepaklanglo. Laso lamthe chepaklang along abangke sorkar pen mate non dak Chief Minister kaningje pon hala abangke irui angbong pen mate 7 days angbong, Volongkom Aji along eviction keklem nanglang along don ko-ansi kedo ma, kopipi asonsi kedo ma, halaso abangke irui angbong clear nangpo pusi, mate angton jokvan nangpo pu abangsi halaso abangke alanglitum abang lamrai abang dengponlo. Lapen Phelangpi PGR pen, PGR along abangke, haladak abangke non hadak bank, education block, APDCL, irrigation pen chenglok office ko-an abang kedo abang laba, ladak pen do-an abang ladak pen angton terekpo, lapen ladak pen pon-etpo, lapen halat longle kejoi kedo-an abangke haladak fencing lapen thengpi arong ke abang chengponpo, lapen business mokha hadak trading license ke ave-etlo hadak angton ta cancel-etlo pusi labangke council pen paklangponlo tame non anta dukan kachinghaphe abangke hala abangke sorkar pen abang labangke angdeng abang dengponpo abangsi hala abangke Chief Minister klardak pen ningjeponlo. Hala hadak la kachingkir nangji mate kapangkir ponji aphan abangke order lapen angdeng abang dengponpo abangsi halaso abangke sorkar pen alangtum abang paraiponlo. Lapen haladak non akimi komane scheme tangho, komane electricity mate current akimi a-connection ke-endun tangho pen chenglok lahai kadokave do-an abang hadak ke PGR along ke kopima government facilities kopima angton do-an hadak ke chat ta en longlelo, lapen long ta longlelo, lapen hadak ko-an ma departmental ko-an ma hala abang angton ta hadak pajok-et nangpo. Lasi halaso along abangke non PGR along abangke kopima keklem un ason an abangke High Court along le order dokok pusi klemponpo. Lapen anpar, PGR pen anpar ko-an ma kedo abangke dak klempon-etpo, non bisar alam, ilitum non pini dak kacheparaipon abangke long koibak lo labangke Uttar Borbil VGR, lapen Hidibonglong VGR, lapen dothulang Borlangpher LP, ME lapen High School, Borlangpher Kisan Hindi ME, LP and High School, Borlangpher Soil Conservation, lapen Langkaijan along, lapen Dudu Colony lapen Khan Bosti, Langtebuk, Kheroni Forest mate Soil Conservation alongle, Bokajan along Jadav Rai Grant, Silonijan Market Area mate Silonijan ahithi, Lamsakhang Tribal Welfare Cooperative Farming Society land, Hawaipur, Jirim Bazar, Khatkhati Lahorijan, Rongnihang Diphu, lapen Liladhor Teron pu hadak Muslim inut abangphu longle kacherai bor-idet halaso abang klemponpo, lapen Lahorijan along Block 1 hadak klemponpo, lapen Eastern College, lapen dothulang Langsekjan VGR, Longsekjan VGR under Phuloni Circle. La Longkoi ansi labangke PGR labang ta dovetlo, VGR abangke kaprek eviction klemvetpo, laso arni pen anpar departmental land along ko-an ma kedo abangke, halaso abangke alanglitum abang council pen eviction keklem process chengponphitpo. Lapen atumi dikhet jong, Phelangpi along hadak la girls school alongle do, la girls school alongle abangke March 6 arni abangsi, tarik 6 arnisi eviction klemponji pusi Chief Minister abang ningjeponlo, laso resolution abang dengponlo. Lasi lahai kadokave do-an abangke labangke meeting mainut song labangke ningve, lake nelitum kaningje pu alam kalilo, sorkar pen kaningje alamsi rat aning kangsamse atengsi nelitum ke dak alam paklanglo. Halaso along recho dolo, habe pinpo atum dolo, rong asar atum dolo, havar ingkoi ra throk along kaprek prek abangphu atum, rat aphan kapanong pen rat ahin pen nangchetongdun nangkarjapdun chingki rapet chethan rapet atumsi dak la bang thomkep phlikep armungsi dak chingki chethanlo. Lasi halaso pen abang alam rai kedengpon abang lahai helo. Lasi laso along pen abangke alanglitum keklemponji angdeng lasi keklemponji pu abang paklanglo. Lasi halaso abang alangtum keklempon abang keklemponpe ma. Lapen jongsi klemkledet ning samsedet pule lake akeng ke badu pana koki. Ning samsedet lake badu ta chesong melo lapen chesong ta chesong nangpo. Halason thotsi pini kechak an ateng jongsi klem-etlo lapen klempet pule hala abangke me-o alamlo. Jongsi pini laso ateng jongsi klempetlo lapen klempon-et pulo tangte, lasi halaso aphan abangke alanglitum laso angbong klempo pusi pulo apot, jongsi klemlo pune mesenlo chorolo. Jongsi klemkledet pulo tangte labangke rat alongsi dolo, nelitum along ta dolo, lapen rat along ta dolo. Neli jongjong along ta dolo, Commander Sarsing Engleng ta dolo, along la dolo, mane Angtong Engti along dolo, mane Edison Tokbi along dolo, mane Lipson Kro along dolo, lason thotsi rat ke Karbi pu atum abangke laso arpu abangke doreplo, charchakrep nangpo lapen arjaprep nangpo, isi angtong abang chepadorep nangpo. Lasi laso along abang jasemet pet keklem kedam ajak do abang pulo, review kedo pen meeting kedo kopi anak kenangsot kopilo kedo ke pu. Pini jong hele hele kaman pen che-ap chepathi chetheng chechok pirthe le jat klem puvoiphit pusitame lapu thakthak a-table along kangni pen ka-negotiate pen kapachokji aphansi ahokpet ke kachesonglo, angdeng kelelo. Halason thotsi pini sorkar atum kachingki keklem kedam kopi koson abangke halaso abangke bang lamthe nangpaklanglo, halaso lamthe ateng pensi pini alanglitum keklem klemponbomlo lapen klemponpo pusi ning nangpathelo lapen lamthe chepaklang jongsi klemkle pulote rat alongsi lake ajakong do, rat kachesong jongsi thur theng thurphitpo lapen jongsi keklem kedam jongsi angthek chepaklangpon hala abangke ning samponpo, amutpi halalo. Lasi pini jasemet pet ke Karbi Anglong atok ano rat kedo atum an tame ning kangsam kangsamse kechok kechokche kopima alam ke rat atum akar-i aning kehang alam anke anuttin ethe tame itum ningje rapetlo. Rat aning kehang ateng pen, rat akar-i ateng pen anuttin ethe anuttin ta lamthe chepado chichibireplo, pharponreplo. Halaso ahin pen abangke sorkar atum keklem kedam. Laso ateng pini kachingki kachethan along ta kanahok ke avelo, meponsenlo, lang pudam tang pulote tame keklemji ma keklemkle. Halaso along abanglo. Lasi amutpi ma halaso aphan abangsi cholangponpo, jongsi choklote choklo, jongsi chokche pusitame lake rat atumsi lake anuttin chechinireplo, chesongpon, ya, kachesong abang pangdangponphitpo lapen chesongponphitpo, amutpi ke alam ke halalo. First tripartite talk along kep an kacheparai alamthe do, lasi la kep along pen angthek kopi pilo keklang ke? La kep kacheparaipon along abangke alanglitum dak la longle kejoi abang sai katiki. Sai katiki, longle kejoi along ko-an ma kedo, la longle kejoi along ko-an ma kedo, haladak abang fencing lapen, fencing aphan abangke, fencing kangkai aphan abangke, work order abangke alanglitum abangke pipon-etlo lapen ladak abangke keklem ong chengponpo lapen thengpi arong ke-e ta chengphitpo. Lapen haladak PGR along, office along ko-ansi kedo ma, office abangke hadak la angton abang la, laso office mukha abangke along kaprek adimsi katerekpon abang klemlo. Non longthom an abang tereklo. Non longpho dolang, hala longpho abang ta non laso angbong abangsi, la non irui angbongsi laso abang ta katerek aphan klem abang dak bank do, non dak irrigation office terek-etlo, education block terek-etlo, lapen kaprek kaprek ladak Longthom office terek-etlo, non katerek-ethulang si dak PGR arlo abangke pavi pondetpo pusi halaso abang chesik ponlo, laso abang ta kedamtang kachingki ateng abangke ajak abangke kepleng pon theklonglo. Girls School alongle departmental along laso abang alanglitum abang eviction notice pilo, labang klempo pusi pulo. Volongkomji along dak hadak abangke klem abang kachingvai atengsi klem ponlo, hadak keklem nanglang dothulang, labang ta iru angbong abangke angton pa-clear-etpo. Halason thotsi long ko-ansi kedolang ma, konatsi keklem nanglang ma pu halason thotsi non hejong neli kapangdak pon la Longkoi, Langkaijan, Dudu Colony pen chenglok, Borlangpher pen chenglok, ha Bokajan pen chenglok, Lahorijan pen chenglok, Silonijan pen chenglok, lahai do-an a-list abangke nelitum amut pisi tekang-etlo, halaso atengsi alanglitum abangke klem ponpo pusi alanglitum abangke, PGR along trading license 80 ke cancel. Oh, lapen PGR along abang ta trading license do-an abangke ko-an ma dak trading license kedo ke angton ke cancel thailo. Cancel-etlo. He non abangke hala dukan abang kapabonji aphan abang, kapangkir bin, kapangkir order aphan abangke sorkar ahin pen klem ponpo lapen angdeng abang deng ponpo abangsi alanglitum ningje ponlo, lake nelitum le kaningje pu alam kalilo, sorkar ahin pen Chief Minister kaningje alamlo. Lasi Chief Minister kaningje alam chekok, oi, lapen klem pulo ta lake choropo, sitame jongsi kroikre pulote lake neli nanglitum pen chenglok kadokave do-ansi rat atumsi laso along abangke isi angtong kachepat do abangke anuttin along ta arpu derlo, kachesong ne chesong pon rapet nangpo, non ta kachesong pon pensi ahokpet abangke isi isi tame kechun ponlo. Arnisi rat ameipi phalo, rat ameipi kepha ajoinesi konane konane ke asap bet tame angthek chepaklang nangkoklo. Athe laso kachingki kachethan ke ahokpet ke January 17 si itum aphan ke review meeting nangkepha. Ta non chiklo ejon aphi pi pulo nangpharong ke. Amutpi abang konane konane abangke ephan abangke nangpangkri ason kedo tanglo, ARD kave. Rat ameipi phalo, rat ameipi kepha pen eviction notice ta elong longni eklang phitlo, kachingki kachethan ma nanghang phitlo lapen pini laso isi isi angdeng abangke pini kecheng kechun pon lapen kapapleng ponji aphan alam chak alamthe abangke chepaklang nangkoklo. Lasi amutpi abangke chesonglo pule ke-un-edeji alam ave, arjap thiplo pule ke-un-edeji alam ave, amutpi abangke methang angbong klemkledet, chokchedet pusi kachesonglo mati. Klemkledet, paplengkledet pusi kachesong karjaplo pulo tangte, la chesong rapet hijan angbong abangke, lapen opposition atum noi, party atum noi, song keklem atum noi, laso along abangke kachesorsa, lapen kachejong abangke avedet nangji pu halaso abangsi amutpi abangke kadokave Karbi Anglong arat do-an anta pachini lapen konane jongsi akechokche kelele dokoklo pulo tangte, hala abangke bidi sore chepachoi seroi pen, chingki seroi pensi chepakeng ponsi, hala teman kemesen aphan abang, a greater interest of Karbi Anglong, mane amutpi abang angkangpi Karbi Anglong aphan akimi kechok aphan abangke, methang angbong Karbi hijan abangke, bangso nangpangnek choi, bangso nangpaber, bangso aphan kacheparem atovar pen anparta methang angbong abangke eklai bet pen chepaklangsi keme amutpi abang hala. Ta first tripartite talk abangke Karbi Anglong Autonomous Council lapen State Government atum abangke positive response longlo ma nanglitum? Kechengsi positive response kali pusi itum ke dak ning samsip si chethanlo. Ning samsip si rat ameipi dak kachesonglo si nikep ta itum apor pilo ke. Kechengsi first tripartite talks abangke konane ke ning kangsamse dokoklo lapen keplengple dokoklo. Keplengple dokok ajak klemlo mane tame halaso keklem pen abangke ning samselang, klemthu nanglang. Apotsi halaso ning samse pusi nelitum ke nanglitum kopima keklem tang an ke ning samse pusi neli thiplo. Nanglitum ning samse penap pen kopima keklemji, ning nangpangsamji nangpangsamse ta haladak si dopo. Apotsi kedamtang an keklem ke nelitum ke ning samselang pusi penap pen pilo nanglitum keklempo. Halason thotsi Longkoi adim amen ke nelitum pilo, PGR along, lapen VGR abang separate la lake alangtum lake PGR pen abang pachiraprelo. Amutpi laso kachesong amatsi lake PGR lapen VGR aphan le panong lorle amutpi ha kecheng pen ta. Ha choche chunje kachesong pen mata amutpi ke lalo, non laso kachesong abangke 1951 pen pini arni an ningkan 70 mate 70 years ani Karbi Anglong along kopi pisi kechokche ma halahei kechokche alam ansi amutpi ke pini ladak abor si kepursi isi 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 alam si lang. Longle phelang pen chenglok isi a-issue aphan otvet kali. Semhan district longlo pu pen ke akesung do-an alamsi ladak kachingki kachethan pon pon. Apotsi konane konane ke itum abangke ladak ke ningding ningjon abang ta masap suve tame lapu abangke ilitum angbong ta kachingki kachethan abangke kedo kenangsot. Lapen anpar abang tame longle aron avelang. Land alienation abang ta, land alienation a-bill abang ta, laso file abang ta non Advocate General pen chingki, jongsi lamrai jongsi longdetlo pulo tangte labangke state government pen longle aron abang ta council aphan nangpiserakpo. Lapen nangpachok piserakpo pu alam si alangtum abang nangputu labangke next review meeting dolo pen laso abang paklar ponpo. Lapen adunthu abangke electoral roll, separate electoral roll abangke laso abang ta non kopi koson dengma abangke council pen latum non puthot thu isi talks abang latum hangthupo, la council pen talks hangdetlo pulote laso aphi abangke la separate electoral roll aphan abang ta state government pen eson bak angdeng kedengponji aphan mane kapachok pontedi aphan abangke labang ta alanglitum lamthe abang paklangponlo. Si amutpi abangke state government pen lamthe paklang mukha ke lahelo, lasi dak kechok kepleng kepleng ple kechok kechokche hala abangke ilitum alongsi kadokave lo, ekeng chekok ke, iri chekok ke, apotsi ning kangsamse pen karchap kethurlo kachesonglo, amutpi alam ke hala le. PGR pen akaprek along ko-an pu ma jongte la eviction ji pu? PGR pen akaprek abangke long sirkep, long kre sirkep. La abangke Uttar Borbil VGR, lapen dothulang Longsekjan VGR, lapen dothulang Hidibonglong VGR. La longthom abangke VGR abang separate ot ponvetpo. Lapen dothulang Borlangpher along LP, ME lapen High School, Borlangpher Kisan Hindi ME, LP and High School, Borlangpher Soil Conservation, Langkaijan along dopo, Dudu Colony mate Khan Bosti, Langtibuk, Kheroni Forest and Soil Conservation Land, Bokajan, Jadap, Raigran, Silonijan Market Area, Lamsakhang Tribal Welfare Cooperative Farming Society Land, Hawaipur, Jirim Bazar, Khatkhati Lahorijan, Rongnihang Diphu, lapen Liladhar Teron pu chuning hetjong, ke Teron hem along le kacherai do, haladak abang eviction klempo, lapen Stern College dui, Hanjanglangso, lapen Lahorijan along, block number 1 haladak eviction keklem ladak non long. Ni ko-an angbong lo la keklem ke? Laso abang keklem ke lake non hithi royong angbong si latum angton notice piatpo. Ningve si la non piningve kachingki kachingvai laso meeting minute songsi lahai abangke angton list abangke dak tangdak pon-etpo pu abangsi alanglitum abang pilo. Laso aphan abang eviction keklemve ke council si klempo, council chepangtangpo tame state pen ke full support dolo. Amutpi abangke pini dak kachingki ke lake state government pen chot kali, council pensi kachingki, council, state government lapen lalo, halaso ateng pen, laso ateng pensi Karbi Anglong along konatsi pisi klem ne abangke law enforcement mate police force abangke state pen abangke kopima kenai hala abangke pipa jirpo, archak lang-unpo, halason keklem abangke bar ponbom pu alam abangsi lam abang cheparai ponlo, laso pen abangke rat alongsi itum kadokave ta kangsai pon abang pado pon tiktiklo, inghong tiktiklo, hala le. Volongkom Aji along eviction aning samselang pusi arjulong, irrigation alongle along. Laso aputhak nangli pilo puji, pini kachingvai do ma laso aputhak along? Volongkom lasi rat atum aning kangsamse kopima along ko-an ma pipisi aning kangsamse ma lahai do-an alamsi alam paklanglo. Apotsi Volongkom Aji pi haladak la irrigation alongle konatsi eviction keklem ma. Hala eviction keklem do-an abangke ning samselang pusi, ning samse pusi pini dak kaningje daklo. Recho do, habe pinpo atum do, rong asar atum ta do, inut banghini atum la do-an pensi rat do-ansi pini dak kachingki la bang phokep thokep am amuluk do lapisi chingkilo, ning samse pusi ningje daklo, apotsi konatsi kepleng plenang ma, irui angbong ke Volongkom Aji along abang angton clear ponpo. Halaso abangsi alangtum dak lamthe abang chepaklang ponlo. Lasi hala abangke aporsi ethanpo, jongsi chokche pulote rat atum chesik meket nonoi kachesong abang chingkit nangpo amutpi ke hala lo. Acha, Somsom Makalam abang pa clear un det la. Mane, Somsom Makalam dola. Isi, acha, eson abang kapa clear kangtung ke hala la Bokolia irrigation abang. Alongle ke Karbi Anglong a department ka control ke Hojai pen. Lasi pini dak Chief Minister level kachingvai along masi cheparai detlo. A department masi lake Karbi Anglong Autonomous Council aphan hand over nangpo pusi pini dak chekroilo isi. Hini abangke kedamtang ahut pen ahut chihuri sai titi jasemet la West Karbi Anglong district boundary alam pen. Chuning sitame la polling station kep abang hapu Hojai ba Morigaon ason transfer det hai alam do. Lasi laso alam tame dak pini nelitum ta with mane document chepaklangdunlo lake 1951 aningkan ta la Longri pen chenglok Maisam kadokave lapu Kharupin haihui ke Karbi Anglong. Lapen ke 1959 government notification ateng ta lake Karbi Anglong. Sita interesting abang 1964 a notification ahut labang ako pu mane hiri vandet, Nagaon district vandet. Sita 1975 aningkan a gazette notification lake ako puthot Karbi Anglong pusi ako notice pithudetlo. Chief Minister abang nang-arjulo ante non la last a notification laso area komat along lo kedo pule. Nelitum pulo lake Karbi Anglong, the last ke 75 aningkan si notification kedolo lake Karbi Anglong lo. Pulote Karbi Anglong CM ta dolo, dak Chief Minister ta dolo, laso alongle abangke non la election aphi lote Karbi Anglong aphansi lake hand over pamepo ba transfer po pu alamsi Chief Minister abang ta chipulo, la non ephrang chihuri sai avelo. Pen ke non la Chakraborty Commission pu atum ta selam do, sal hai hearing hui lahai ta thangta klemkledetlo nanta. Si labang ta mo aphi ta chihuri sai abangke avelo. Kethom neli pa clear dun kangtung melo jasemet la PGR case alam abang. Lake ningkan hini masi Karbi Anglong Autonomous Council pen counter affidavit pidundedet. Lasi chu first tripartite talk ahut si laso alam abang chipulo, council atum ta counter affidavit pinangpo. Amatsi kachingvai ateng pen 5 January 2026 council ahin pen ta counter affidavit pilo. Alangtum ta document joma lo jal ke la PGR pu ke proof a document alanglitum along kedo-an. Pen kepu civil society atum ahin pen ta labang ke impleadment petition pini pu kachingvai atengsi nelitum ahin pen ta tarik 7 January abang ke High Court along impleadment laso petition abang ke pidunlo lapen already lake hawa so PGR pu ke proof aphan document throksi an ke nelitum High Court a nelitum advocate along jomalo lapen son thom bak a document nelitum ako non longthulo lake ako nelitum advocate aphan jomapo. Amatsi pini pima keklang Chief Minister ta assurance dolo pen ke ladak document pima an keklang ateng pulo tangte ladak ke PGR pu labangso kalang ma kalima pu a fight along abang ke lake ilitum haivekpo. Lake PGR pu kehai certificate ke Karbi arat atum chelongpo. Amatsi kadokave arat aphan ta nelitum choningri kangtung abang ke lasi, laso issue abang mane lapu rat aphan kapa-confuse dun, ba hala kachesong arat atum aning kapabop dun, nongno kejodun thap lahai abang klemkledet thap pusi neli ahin pen tame kadokave Facebook ke-ot pen chenglok la leaders one aphan ta lasonsi neli choningri ponlo, kardom. Political color abang joiji angring thepik, non election ta nangtebok bomlo lasi. Nangli pine puji ma laso kachesong kali kepapa neli puji abang ke laso issue pen abang political color abang ponpedet amat hala a issue kapachunji along abangsi kachesong along abangsi cherap nangji pu abangsi neli kadokave aphan ta choningriji.